kami. Kerna kai si kusikapkenna, endesken man orang tua bas nangkin-nangkin motor enda, man kam, pengurus gereja, gelah babandu lebe toto, gelah kai kan si endesken anak man orang tua. Bage pe kerna uis, bage pe kerna pangan, enda sekali totokenndu kerina, gelah kai kari si usuraken anak ras kempu kerina, ibegiken Dibata malem ateta kerina. Babendu soal toto. Ya, sampai denga si laksanaken acara enda, mari si kubuat ukurta ras kita ertoto. I bas gelar Bapa ras Anak ras Kesah Badia. Amin. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas kursi Kinirajan Surga, i bas jam erpagi-pagi enda Bapa, reh kami ngataken bujur man bandu, sebab tuhu-tuhu kal icapken kami KesahNdu si Badia, si nemani keluarga Barus mergana ras anak beru kerina i bas sada berngi enda. Janah i bas jam erpagi-pagi enda Bapa, malem dingen meriah pe ate kami, enggo pulung kami tengah-tengah jabu orang tua kami enda. Kai dalanna kepulungen kami i bas jam erpagi-pagi enda Bapa, e me i ja anak kekelengen Barus mergana i tengah-tengah jabu enda. Lako nehken kehamaten nandangi orang tua. I ja Bapa, selama enda orang tua, terlebih-lebih nande ras bapa kurang pe usur kesehatenna. Maka i bas enda Bapa ras sura-sura anak kekelengen anak ipupus orang tua kami enda, i bas wari si sendah, nehken kehamaten nandangi orang tua. E me sesuai ras peradaten kami kalak Karo. Ngusei orang tua, bage pe mereken nakan si malem-malem nandangi orang tua. Gelah sura-sura anak kekelengen enda, orang tua enda tetap sehat, jadi penurun i tengah-tengah jabu. E maka Bapa mindo kami perkuah atendu, pesusup dage KesahNdu si Badia ku tengah-tengah perjumpan kami enda. Terlebih-lebih Bapa, pasu-pasu Kam kai rencana anak nandangi orang tua, kai si niberekenna i bas paksa enda, pakaian ras peralatenna kerina, bage pe nakan si malem-malem ndai kerinana ipasu-pasundu. Gelahna tuhu-tuhu Bapa, orang tua enda ndatken kesehaten, anak ras kempu, kela permain kerina pe sehat-sehat, sada arina i bas jabuna masing-masing, janah tambah-tambah kesehatenna, tambah-tambah rejeki iberekenndu ku tengah-tengah jabuna sekalak-sekalak. Bage pe Tuhan, acara i bas paksa enda nari, seh pe kari ku bale desa. Terlebih-lebih acara misa pe si dilaksanaken kami bas wari si sendah, o Bapa, Kam tetap si ngarak-ngarak, Kam tetap si masu-masu, Kam tetap jadi sukut i tengah-tengah perjumpan kami bas wari si sendah enda. Gelah kai si nirencanaken Barus mergana, anak-anak kerina, banci erdalan kerina alu mehuli. Bage pe Tuhan, kade-kade si enggo itenahken sukut Barus mergana ras anak kerinana, enda pe Tuhan, Kam tetap si meringanken langkahna, gelah banci kami ras lako pulung i bale desa, lako pertumungken perjumpan kami bas wari si sendah. Terlebih-lebih Bapa, mindo kami alu terputus. Berekenndu perkuah si pasu man kami bas paksa enda, gelah kerinana banci erdalan alu mehuli. Enda ngarapen kami bas paksa enda Bapa, endesken kami ku Kam, arah AnakNdu Yesus Kristus, pematang kegeluhen kami. Amin. Bas gelar Bapa, ras Anak, ras Kesah Badia. Amin. Pak ras Mamak duana, i bas pagi-pagi wari enda, enda bereken kami osendu si mbaru ban Bapak ras Mamak. Pengarapen kami man Dibata, jenda nari ku lebe kam duana tetap sehat-sehat. Banci kam jadi penggurun kami, bage pe banci kam jadi ingan ergani-gani kerina kempundu. Kami pe kerina anakndu, permenndu, kelandu, kempundu, sehat-sehat kami kerina, bage pe kami kerina kempundu, rajin ia sekolah, gelah seh pagi sura-surana ku lebe. Kam pe panjang umurndu, kam pe panjang umurndu, Bapak ras Mamak duana. Endam i bas kami nari anakndu. Ya, buani ndu permen kami, usah ada katandu kerina. Ya, endeskenndu. Woi, woi, woi. Cuma, cuma tanya, ya. Mundur sedikit, mundur sedikit. Ya. Mundur sedikit. Endesken kerina kai baba kai. Ya, endesken kerina, ya. Kerina endesken. Ya, sepatu. Ini tas. Mundur dulu. Enda sepatu dah. Man mama. Tahu? Ola udan, ola ngadong. Kami, kai si berekenndu man kami. Meriah kal ukur kami ras bapakndu. Enggo reh ukur kena bage nandangi kami, nakku. Ertoto kita, nakku. Jenda nari ku lebe. Lanai sakit-sakit kami, nakku, jadi pengurun kena. Panjang umur kami, nakku, bage kal sura-sura kami duana. Kena pe, nakku, sehat-sehat kerina. Permain kena, kempu kerina sehat-sehat kerina, nakku. Ersada are kena bas tengah-tengah jabu kena. Em salah sada tampar kal man kami, nakku. Ula kena magin-magin. Sesura-sura kena, tek rezeki kena, nakku. Si sekolah pe tutus atena sekolah. Jenda nari terus ku lebe. Aku terjeng bage erbelas. Bujur. Baka bage, kerina, kerina saja. Wah. Bagi si ndai, bagi si ndai. Cuma kerina ada duduk, bagi duduk kan. Bi, ajari si kempu ndai, Bi. Bi, ajari si. Enda bapa ndai ningen, terus kami Enda bapa ndai, bapa kami, nakan mentar, aras bengkauna manuk sangkep. E makana mentar perukuren kami ngenen kam, kam pe mentar kam perukuren ngenen kami kerina si kempundu e. Lagi mbue kai pe baba kami, bagi bagenda serta kami, bapa ndai. Enda mama ras bapa bereken kami kan bandu nakan, nakan manuk mentar. Pengharapen kami man Tuhan Dibata, bas enda kam pe jenda nari ku lebe enda sehatna. Kami pe mejuah-juah ka kerina permenndu, kelandu, anakndu, kempundu kerina. Bagenda ngencaken ngasepen kami, mama ras bapa. Kai kari sura-surandu ngata ka kam, kai kari sura-surandu ngata ka kam. Ya. Endesken kami alokenndu. Ya. Nakar bulan, nakar manuk, nakar manuk. Makan ras manuk. Nangkih-nangkih matawari enda. Sentabi kal aku man bandu kerina. Kalimbubu kami Tarigan mergana, kalimbubu kami Ginting mergana, puang kalimbubu kami Sitepu mergana bage pe Kembaren mergana. I bas sekalenda turang Tekang mergana, bage pe ras Pandia mergana, Barus mergana, la ipilihi kami kam sada persada. I bas nangkih-nangkih matawari enda turang erpagi-pagi ndai i rumah. Aminna langa pe kam ndai seh, enggo ndai ibereken beberendu nakan si malem-malem, ras pangan, ras bengkau ntabeh, man kami ras silihndu. Piga-piga ndai kam enggom kam hadir i rumah. Janah enggo ka ioseina kami i bas i rumah ndai turang. Langa gia kam ndai je pulung turang malem dingen meriah pe ukurku. Sebab ndauh namo pinang. Pasar pe langa mejilesa, motor pe labo lit denga. Tapi enggom ndai lit si mewakilisa i rumah ndai. Janah bage ka pe turang enggo ndekah kal kami ncari ras silihndu. Kula pe enggo metua, enggo ndai peseh kami, sura-sura kami man beberendu kerina, asa ngasup ras gegeh kami. Janah i bas paksa enda turang edangku, nandeku kerina, apai pe kam la erndobah. Ipeseh kami kam enda ate kami, ulih kami latih man bandu, tapi turang eda. Ula kari akapndu ipilih-pilihi kami kam. Aminna gari gia la bali pengalonndu permen bibina, turangku, edaku kerina. Ula kal sangkut ukurndu. Bage denga kengasupen kami i bas wari si sendah enda. Ula kari ih, bibi ndai labo seri kami banna atendu, seri kal ateku keleng nanganen kena kerina. Tapi i bas wari si sendah, bagenda me ipeseh kami man bandu, ula sangkut kal kari ukurndu, aminna gia la bagi si harapkenndu turang. Permen bibina, bapangku nandeku kerina, apai pe la erndobah. Terjeng bage me aku ngasup erbelas i bas paksa enda. Jadi peseh kami man bandu, alokenndu kari alo meriah ukur. Bujur. Bage pe terus kade-kade kerina, kita pe anak beru, si langa kita ngukati, si usahaken kita ngukati sebelum jam 10. Sebab jam 10 kari enggo siserahken man pastor guna erban lakon misa. Jadi i bas lakon misa enda, adi banci ula nari lit si ngukati bage ia. Kam. tuana bage Pandia. Turun agi Pandia nge enda Tekang. Agi Tekang nge enda Ginting. Tekang nge enda benar-benar. Wah, benar-benar. Ibu benar-benar. Kalau ibu tua, Pandia. Ah, ini benar. Oda, oda. Cika nih permen kan. Tuana Pandia ni budaya, maka Tekang. Well, enggo serser. Ya, ai kuakap gundari kundul kam lebe ku pelaminen. Ya, ersikap kam kalimbubu kami. Enda enggo reh anak ipupusndu. Si ersura-sura la erkeri-keri nandangi kam orang tua. E maka alo-alondu kurehna alo meriah ukur. Ya, berkat kam alo mancar-ancar permen. Anak-anakndu, sada pe lanai nimbang ajar pedahndu. Adi andingken uga perbahanenndu, ngepkepsa kami kerina anak-anakndu. Alu setumba gia emas permata, lenga bali jine jadi galarna. Enda mama, bapa, bereken kami, ras-ras resken kami kerina permenndu, anakndu, kelandu. Endam sura-sura kami, gelah sehat kam jenda nari ku lebe mama ras bapa. Enda ma, ari, ersada ari kami, ras turang enda, ras senina. Bage pe ras kelandu kerina ersada ari kami, ma. Ban meriahna ngukur kami. Gelah ola nari kam magin ras bapa, Ma, jenda nari ku lebe. Ban ertoto kami, kam sehat panjang umur, ban pengkurun kami anak-anakndu, gelah lit ingan kempundu ergani-gani. Kami pe totokenndu gelah sehat. Amin. Enda, Ma, bereken kami, bereken kami sura-sura bapa kal, ceritakenna man bangku. E maka, bereken kami man bandu kiniersadan arih kami anakndu. Kerina kami kelandu, permenndu ras kempundu. Sehat-sehat kam. Panjang umurndu. Ula nari kam magin-magin, Ma. Bapa pe ula magin. Ban ingan kami ergani-gani, anak-anak ras kempundu kerina. Bujur. Bujur sikataken man Tuhan, i bas pagi-pagi wari enda tetap kita kerina iarak-arakna. Anakku, kerina teman nandena, keleng ateku. Labo situna enda siharapken kami, nakku, lang. La e siharapken kami ras bapakndu, nakku. Harapen kami duana ras bapakndu, nakku, ula kal kena rubat-rubat. Sada arih kena bas tengah-tengah jabu kena, em si niharapen kami. Tapi i bas nangkih-nangkih matawari enda, nakku, ntah rutang-rutang gia kena, ntah uga gia ban kena, enemna kena, enggo ersada arih kena. Itukurndu me, enda me situhuna sura-sura bapakndu. Nina man bangku selama enda. Tigan Alparo, adi erbuahndu kute sekali enda, kupepulung-pulung kal ateku senna. Kutukur kal ateku kereta bagada, nina man bangku. E maka anakku, mulai kin ngutip duku aminna pe la meherga, ia nge njemak senna. Labo lit kukuit sitik pe sebab enda kal sura-surana. Berngi nderbih nakku ngerana si ras aku, "Mak, kai sura-surandu gelah banci tukur kami, Mak?" nina. "Aku la lit kai pe sura-suraku, nakku. Kai pe la lit sura-suraku. Bapakndu ngenca lit sura-surana, nakku, kai sura-surana?" nina. Kuturiken man bana. "Langa pe turiken bapa e enggo kukontani, enggo kubayari joma," nina si Nuel man bangku. "E gia bereken kami kari senna, nakku," niku. "Lang, Mak, enggo ersada arih kami, enemna kami, Mak. Enda kin enggo kubereken ate kami man bapa," nina. "Bujur, nakku," niku man bana. "Lang adi la lit sen kena, nakku, perban bage kal sura-sura bapandu e. Kubayari aja man kena, nakku," ningku. "La perlu, Mak," nina. "Jadi em, nakku, ula kari gara-gara bagenda, nakku, rubati kena ku lebe wari da. Ula kari e ka perubaten kena, e labo la lit kuakap ertina kerina, nakku, la lit. E makana adi enggo bagenda man kena, nakku, meriah kal ukur kami ma bage, Bolang." Wai. Wai, nina Bolang. Nina Bolang Alparo. Sebab e sura-surana. Wai, nina ia. Jadi bujur man bandu kerina anak-anak kami, bujur. Enggo, ya, kuakap. Kam pengantin lama enggo derek kundul kam ku inganndu. Kam pe permain urut kalimbubu kami. Sekali nari. O temanku, mari kerina ras kita ku Betlehem, sidahilah Penebusta ku karang asuhen e. Dame, dame, dame man kerina jelma si mehuli ukurna. Si babalah man luahta ukur si mehuli e. Kekelengen man Dibata ras man jelma kerina. Dame, dame, dame man kerina jelma si mehuli ukurna. Kesah Si Badia. Amin. Lias ate Tuhanta Jesus Kristus ras kekelengen Dibata Bapa, ras persadan Kesah Si Badia kap ras kam kerina. Janah ras tendindu. Nande bapa, turang ras senina mejuah-juah man banta kerina. Selamat Natal ras Tahun Baru. Meriah siakap i bas wari si sendah, perbahan bapa si ikelengi kita, emkap Pak Barus ras nande beru Tarigan, enggo ngaloken si pentingna kal i bas budaya ntah pe adat Karo. Jenda ngosei orang tua kekelengen. Enda tanda keriahen ukur i ja orang tuanta, Bapak Barus ras nande beru Tarigan enda dat pasu-pasu arah Tuhan. Maka toto kita gelah tuhu-tuhu igejapken keluarga enda kekelengen ras pasu-pasu Dibata. I ja orang tuanta enda, terlebih nande beru Tarigan, sedekah enda sakit-sakit lalap, enggo piga-piga kali ioperasi nina. Tapi keleng ate Tuhan luar biasa, i tengah-tengah keluarga enda, janah meriah ukur keluarga enda, orang tuanta enda, janah perban keriahen ukur enda, maka idilona kita erbahan lakon keriahen ukur enda. Maka ertoto kita gelah bapa ras nande sehat-sehat terus ya, jangan sakit-sakit lagi. Dan juga semua anak-anak kita, kempu kita juga sehat-sehat dan semakin sukses. Mari nande bapa turang ras senina, sipersada kerina totonta ras pengarapenta i bas lakon Ekaristi enda. Sope denga siterusken, mari dage sinik kita ntisik, sipindo pengalemen i bas Dibata nari, mari siakui dosa-dosanta, gelah patut kita ngerayaken misteri si badia enda. Tuhan Jesus Kristus, Kam isuruh lako pepalem pusuh si getem. Tuhan, mekuah min atendu kami. Tuhan, mekuah min atendu kami. Kam reh ndilo kalak perdosa. Kristus, mekuah min atendu kami. Kristus, mekuah min atendu kami. Kam kundul arah kemuhen Bapa jadi kite-kite kami. Tuhan, mekuah min atendu kami. Tuhan, mekuah min atendu kami. Mbera-mbera Dibata si la ersibar kuasaNa ermekuah ate man banta, ngalemi dosa-dosanta janah naruhken kita ku kegeluhen si rasa lalap. Bapa kami yang Maha Pengasih, hari ini Engkau menggembirakan kami sebab kuasa-Mu bekerja atas pasangan orang tua kami, Bapak Tentu Barus dan ngamanken Beru Tarigan. Setelah melewati proses pengobatan yang panjang, ibu kami ngamanken Beru Tarigan ini beroleh kesehatan kembali. Namun kami juga senantiasa mohon agar Engkau menyertai dan melindungi orang tua kami ini di waktu-waktu mendatang, agar kesehatannya makin baik dan kami boleh bersukacita. Semoga orang tua kami ini merasakan kegembiraan dan sukacita di tengah-tengah keluarga dan para sahabat. Kuatkanlah iman kami juga, agar kami senantiasa mengandalkan di Kau dalam hidup kami. Berkatilah juga keluarga dan semua orang yang telah membantu kesehatan orang tua kami ini. Demi Yesus Kristus, Tuhan dan pengantara kami, yang hidup dan berkuasa bersama dikau dalam persatuan Roh Kudus, Allah sepanjang segala masa. Amin. Mari sibegiken kata Tuhan. Bacaan pertama. Bacaan dari surat Rasul Paulus kepada jemaat di Filipi. Bersukacitalah senantiasa dalam Tuhan. Sekali lagi kukatakan, bersukacitalah. Hendaklah kebaikan hatimu diketahui semua orang. Tuhan sudah dekat. Janganlah hendaknya kamu kuatir tentang apa pun juga. Tetapi nyatakanlah dalam segala hal keinginanmu kepada Allah dalam doa dan permohonan dengan ucapan syukur. Damai sejahtera Allah yang melampaui segala akal akan memelihara hati dan pikiranmu dalam Kristus Yesus. Jadi, akhirnya, saudara-saudara, semua yang benar, semua yang mulia, semua yang adil, semua yang suci, semua yang manis, semua yang sedap didengar, semua disebut kebajikan dan patut dipuji. Pikirkanlah semuanya itu, dan apa yang telah kamu pelajari, dan apa yang telah kamu terima, dan apa yang telah kamu dengar, dan apa yang telah kamu lihat padaku, lakukanlah itu. Maka Allah, sumber damai sejahtera, akan menyertai kamu. Demikianlah sabda Tuhan. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Sabdamu, ya Tuhan, adalah kebenaran. Kuduskanlah kami dalam kebenaran. Aleluya, aleluya, aleluya. Tuhan kap ras kam, janah ras tendindu. Ogen i bas Injil si Badia nari rikutken Lukas. Kemuliaan man bandu, o Tuhan. Pada suatu kali, Yesus sedang mengajar dalam salah satu rumah ibadat pada hari Sabat. Di situ ada seorang perempuan yang telah 18 tahun dirasuk roh sehingga ia sakit sampai bungkuk punggungnya dan tidak dapat berdiri lagi dengan tegak. Ketika Yesus melihat perempuan itu, Ia memanggil dia dan berkata kepadanya, "Hai ibu, penyakitmu telah sembuh." Lalu Ia meletakkan tangannya atas perempuan itu, dan seketika itu juga berdirilah perempuan itu dan memuliakan Allah. Tetapi kepala rumah ibadat gusar karena Yesus menyembuhkan orang pada hari Sabat, lalu ia berkata kepada orang banyak, "Ada 6 hari untuk bekerja, karena itu datanglah pada salah satu hari itu untuk disembuhkan, dan jangan pada hari Sabat." Tetapi Tuhan menjawab dia, katanya, "Hai orang-orang munafik, bukankah setiap orang di antaramu melepaskan lembunnya atau keledainya pada hari Sabat dari kandangnya dan membawanya ke tempat minuman? Bukankah perempuan ini yang sudah 18 tahun diikat oleh iblis harus dilepaskan dari ikatannya itu, karena ia adalah keturunan Abraham?" Dan waktu ia berkata demikian, semua lawannya merasa malu, dan semua orang banyak bersukacita karena segala perkara mulia yang telah dikatakannya. Kata Tuhan. Pujin man bandu, o Kristus. mejuah-juah man banta kerina. Mejuah-juah Bapak Barus ras Nande Beru Tarigan. Piga-piga tahun si lewat. Enggo sada tahun pindo Porhanger enda gelah erbahan misa enda. Aku, gelarku Pastor Fransiskus Radiaman Maria Purba, Ordo Saudara Dina Konventual. Aku tugas pastor paroki i Paroki Sang Penebus Bandar Baru. Jadi wilayah enda wilayahku marenda nge, labo sendah. Jadi sange aku pastor Deli Tua pindah ku Bandar Baru. Janah perbahan lanai lenga pelayanan i Paroki Deli Tua, terpaksa ban serap yang diambil. Aku serapna. Adi ban serap enda je penting, ntah bocor-bocor tah kurang angin pe ia harus ipake gelah banci erdalin. Jadi aku ban serapna. Nande bapa turang ras senina, i je kubegi janah kualoken tugas enda, si jalah bapa enda ras nande enda ateku. Perbahan sange pe rusur ka nge aku ku Namo Pinang enda. Rajinlah, asal ada pemindon Porhanger enda, mis nge ban serap enda pindona, gelah reh. Maka ndai si ja jelma nai ateku, kepeken Bapak Barus enda ras Nande Tigan enda, orang tua si tutus ku gereja. Oh, kam kepeken ndai bolang ningku, kam kepeken ndai nande ningku. Bujurlah, katakenna ndai ntah arah ukurna ntah lang, ih, je kubegi kam baba misa, meriah ukurku nina, ntah katana saja nge bage ukurna lah. Bujur nande, ya. Nah, ntah perban kalimbubu ndai ka aku me, aku me bere Ginting, aku Tarigan bere Ginting. Jadi aku kalimbubu, pa. Ndai kalimbubu ndai enggo ngaloken uis, aku lenga. Me ndai kualoken. Kuakap enggo tadingi bangku sada e. Nande bapa turang ras senina, i bas wari si sendah, kuakap sange ntah lit nge perayaan, ntah 50 tahun perjabun, ntah mereken ciken-ciken ras kai gelarna? Tongkat. Ciken tongkat, bajut, baju apa bahasa Karonnya itu? Kampil, kampil. Kuakap ndai mereken si e ka ras ngo sei. Biasana lakon si bagenda harus ersada arih anak. Me bage, harus ersada. Ula kari dung kari lakon enda, nggalari utang pe la terban. Mela ngutang-ngutang e, Pak. Oh, lang, me. Adi ngutang kam pindo saja bangku. Tapi enda sada keriahen ukur si la terturiken si tuhuna. Tapi i jendalah teridah nande bapa turang ras senina, pasu-pasu Tuhan Dibata. Nterem nge kita si ngaloken pasu-pasu, ntah malem kita arah penakitta, ntah sukses kita masuk aparatur sipil negara, ntah pe pegawai negeri sipil, tapi la kerina berani tah pe ngataken bujur man Tuhan erbahan sada lakon perayaan si badia si bagenda. Tapi jenda nande beru Tarigan enda, itoku ini, turangku ini, ras Bapak Barus mergana enda, ngataken bujur man Tuhan. Kai si sura-surakenna, kai si pindona man Tuhan kepeken sedekah enda, enggo ialokenna. Enggo malem arah penakitna, e makana ndai kusungkun nande. Sakit kai kam kin nande ningku ndai. Katakenna, "Aku enggo operasi enda, operasi enda, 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 ras mataku enda pe enggo operasi," nina. Malem kerina, enggo erpengendes aku man Tuhan. Tading Tuhan nge pengarapenku nina, aku pe pastor la bage kinitekenku. Me be, tuhu nge nande? Ih, luar biasa ia. Aku mis kata kali la pemalemndu aku, Tuhan dilo aku ningku me bage. Ya, meriah ukurna, maka turikenna man anak-anakna. Tanda pengataken bujur, sibahanlah lakon si badia, Ekaristi. Ekaristi nande bapa turang ras senina, sada perayaan pengataken bujur syukur si lanai lit datasna. Endalah si mbelinna kal pengataken bujur man Tuhan. Jadi bas paksa si sendah, tanda keriahen ukur, janah sehat orang tua enda, meriah ukur anak-anak kerina, maka gelah ulanai kam sakit-sakit, gelah ukurndu si mbaru tambah semangat kam, enggo ganti anak-anakta uis kam. Me bage, sedekah enda uisna merigat-merigat. Enggo male me bage, enggo lanai terpake, ditarikken sitik saja enggo merigat kerinana. Ambakken saja, penakit e pe ambakken saja, gundari enggo ialoken kam si mejilena kal. Me enggo e si mejilena, Bolang? Hah? Kuakap tah piga miliar hargana e me. Tapi inilah tanda keriahen ukur. Maka ndai begiken kita i bas ogen si pemena, mengucap syukurlah senantiasa dalam Tuhan. Mengucap syukur kepada Tuhan, bersyukur atas segala kebaikan, rahmat, dan anugerah yang kam terima itu. Sama seperti tadi dalam Injil, bagaimana seorang ibu yang dirasuki roh jahat yang sudah 18 tahun, bayangkan 18 tahun. Kam lit 18 tahun sakit-sakit e? Oh, sembuh, sakit, sembuh, sakit, sembuh, sakit. Oh, sakit, manti, mate. Me bage. Tapi ini enggak, ini enggak kan? Sakit dia sembuh lagi, sakit sembuh, sakit sembuh. Karena Tuhan yang menjamah kam. Tuhan yang menyembuhkan, sama seperti roh jahat tadi. Sebenarnya orang tidak suka kalau si ibu itu sembuh pada hari Sabat. Karena hari Sabat itu adalah hari istirahat. La banci erdahin. Keluarga Bapak Barus dan Ibu Beru Tarigan yang telah sembuh dari sakit dan bersyukur pada hari ini. Allah Bapa, kami bersyukur atas perlindungan dan penyertaan bagi orang tua kami, Bapak Barus dan Ibu Beru Tarigan, terutama ibu kami ini. Engkau juga telah menggembirakannya dengan kesembuhan. Setelah melewati proses pengobatan, ibu kami ini, orang tua kami ini, boleh menikmati kesehatannya lagi. Semoga Engkau senantiasa mendampinginya pada waktu-waktu mendatang, dan semoga orang tua kami ini makin merasakan sukacita dalam hidupnya. Mari dage sipindoken. Begiken min toto kami, o Tuhan. Bagi ibu kami dan bapa kami, ya Bapa, semoga seluruh keluarga juga merasakan sukacita berkat kesembuhan ibu dan bapa kami ini. Peliharalah keluarga ini agar hidup rukun seperti teladan keluarga kudus Nazaret, di mana kasih dan pelayanan menjadi yang utama. Berilah keluarga ini rezeki yang melimpah, perlindungan dari yang jahat, dan persaudaraan sejati. Semoga mereka juga peduli kepada sesama, terutama mereka yang miskin dan tersingkir. Marilah kita berdoa. Tuhan, kabulkanlah doa kami. Bagi orang-orang sakit, Allah Bapa, semoga Engkau juga berkenan menyembuhkan mereka yang sakit dan berseru kepada-Mu. Semoga mereka sungguh menaruh harapan kepada Dikau. Bantulah mereka agar dapat menyatukan sakit dan penderitaannya dengan penderitaan Kristus di salib. Anugerahkanlah mereka kekuatan salib Kristus, terutama kepada orang tua kami ini, agar tetap sabar dalam menjalani perjalanan hidupnya. Mari dage sipindoken. Begiken min toto kami, o Tuhan. Bagi kita semua yang hadir di sini, Allah Bapa, limpahkanlah berkat-Mu bagi semua yang hadir bersekutu dan berdoa di sini. Semoga kami menaruh perhatian dan kepedulian kepada sesama kami, terutama mereka yang sakit atau berusia lanjut. Bantulah kami agar mampu menciptakan kegembiraan dan menghibur sesama kami yang sakit. Mari dage sipindoken. Begiken min toto kami, o Tuhan. Bagi anak-anak dan kempu dari orang tua kami, Bapak Barus dan Beru Tarigan, semoga Tuhan Engkau juga memberkati anak-anak dari orang tua kami ini, cucu-cucu semuanya. Semoga Engkau memberkati pekerjaan mereka, karya mereka, usaha mereka, agar mereka mendapatkan rejeki berlimpah dari kebaikan dan cinta kasih-Mu. Bantulah mereka juga agar mereka tetap sehat-sehat, sukses dalam segala pekerjaan mereka. Mari dage sipindoken. Begiken min toto kami, o Tuhan. Kami bersyukur atas karya-Mu terhadap orang tua kami, Bapak Barus dan Ibu Beru Tarigan, sehingga beroleh rahmat berlimpah dari kebaikan-Mu. Kami mohon, berkatilah pula keluarganya dan keluarga kami masing-masing. Semoga kami senantiasa berusaha untuk menghibur dan berbagi kegembiraan demi Kristus Tuhan dan pengantara kami. Amin. Kita lanjutkan lagu persembahan. Pujin man bandu, pasu-pasundu min kerina kami. Sitik kal ngenca luah baba kami, bas ukur kami lit luah terbuni. La kap teralang keleng ate kami. Man bandu, o Tuhan, penebus kami. Nembah erjimpuh kami ku altarndu, ngembaken luah ulih ate kami. Aloken Tuhan luah kami bandu, pasu-pasundu min kerina kami. Tuhan i bas tandu nari, guna pujin ras kemulian gelarNa, guna kiniulin ras kiniulin gerejana si badia. Allah Bapa yang penuh kasih melalui sukacita kesembuhan yang dialami dan dirasakan oleh orang tua kami, Bapak Barus dan Ibu Beru Tarigan. Kami menyaksikan karya agung-Mu. Terimalah persembahan kami ini sebagai ungkapan syukur bersama orang tua kami ini. Kami mohon agar Engkau juga tetap menyertai orang tua kami pada waktu selanjutnya, supaya kegembiraan yang dirasakannya makin penuh. Semoga darah Kristus senantiasa menjadi pokok keselamatan kekal bagi orang tua kami ini, sebab Dialah Tuhan dan pengantara kami. Amin. Tuhan kap ras kam. Janah ras tendindu. Angkatlah pusuhndu. Enggo iangkat kami kempak Tuhan. Mari dage sikataken bujur man Tuhan Dibatanta. Tuhu patut kal janah bujur. Tuhu-tuhu patut janah bujur kearusen kami ras keselamaten kami kap lalap ras i japa pe ngataken bujur man bandu Tuhan, Bapa si Badia, Dibata si Mada Kuasa ras si rasa lalap. Sabap wari si sendah enggo ipetangkasndu misteri keselamaten kami bas Kristus selaku terang guna bangsa-bangsa, janah asum Ia teridah desken kami si mberama sap, ipelimbaruindu kap diri kami alu kemulianNa si la ermasap-masap. Erkiteken si e, raduken kerina malekat ras malekat si mulian, raduken kursi kinirajan ras penggemgemen, bage pe raduken kerina laskar Surga, ipenangkih kami me ende-enden pujin kemulian bandu, adi la ernadi-ngadi ngendeken badia. Pujin man Dibata nomor 96. Nomor 96. Badia Tuhan i Surga, Surga ras doni penembah, Hosanna man bandu, o Tuhan. Tuhanlah Raja malaikat, Hosanna man gelar Tuhan. Badia Tuhan i Surga, Surga ras doni penembah, Hosanna man bandu, o Tuhan. Surga ras doni penembah, pujin man Surga meganjang. Badia Tuhan i Surga, Surga ras doni penembah, Hosanna man bandu, o Tuhan. Mulia man bandu si reh i bas gelar Dibatanta. Badia Tuhan i Surga, Surga ras doni penembah, Hosanna man bandu, o Tuhan. Enda alu kuasa kesahndu si nusur ku babona desken embun erpagi-pagi, gelah guna kami salih jadi kula ras darah Tuhan kami, Jesus Kristus. Asum Ia idudurken guna nggengken kiniseran, alu meriah ukur ibuatNa roti janah ikatakenNa bujur. Icepik-cepikNa roti e maka iberekenNa man ajar-ajarNa dingen nina, "Buatndulah enda kerina kam janah panlah, enda kap kulangKu si niendesken me guna bandu. Bage ka pe lah kenca man e buatna calung, sekali nari katakenna bujur man bandu, iberekenna calung e man ajar-ajarna dingen nina, "Buatndulah enda kerina kam janah minemlah jenari. Enda kap calung darehku, dareh padan si mbaru ras rasa lalap, si niamburken me guna bandu ras guna jelma si nterem man pengalemen dosa. Lakokenlah enda jadi peringeten man bangku." Persembahken kami man bandu, Tuhan, roti kegeluhen ras calung keselamaten. Ikataken kami bujur, sabap patut nge kami iakapndu reh ku adepenndu dingen ngendesken diri man bandu. Alu meteruk ukur mindo kami, mbera-mbera kami si ngaloken kula ras dareh Kristus pepulung Kesah Si Badia jadi sada umat. Inget min Tuhan gerejandu si tersiar sebelang-belang doni, janah bahanlah ia serta i bas kekelengen i bas persadan ras Paus kami Leo si pe-14-ken ras Uskup kami Kornelius Sipayung, ras kerina malim bage pe diakon. Inget ka pe min turang ras nina kami si enggo ngadi bas dame alu pengarapen nandangi kekeken ras kerina kalak si enggo lawes i bas lias aten. Maka alokenlah ia kerina i bas sinalsal ayon. Mindo kami, mekuah min atendu kami kerina gelah ialokenndu min kami bas kegeluhen si rasa lalap. Raduken Santa Maria Sekulami Dibata, Santo Josep perbulangenna, raduken rasul-rasul ras kerina kalak si badia si gedang-gedang masa si geluhna ngena aten. Mbera-mbera kami pe iberendu muat bagin ikut muji ras mpermuliaken Kam erkite-kiteken Jesus Kristus, Anakndu. Erkite-kiteken Ia, raduken Ia ras i bas Ia, man bandu kap, o Dibata Bapa si Mada Kuasa, i bas persadan Kesah Si Badia, kerina kinihamaten ras kemuliaan seh rasa lalap. Amin. Mari ras-ras tedis kita kerina. Nina, "Nehenlah Anak Biri-biri ni Dibata, nehenlah Ia si nasapken dosa doni. Malem me ate kalak si nitenahken ku perjamun Anak Biri-biri." Tuhan, la metunggung aku ngalo-ngalo Kam i bas rumahku, tapi kataken saja sekebaba la gia, maka malem me tendingku. Kula Kristus si aloken kita maba kita ku kegeluhen si rasa lalap. Amin. Sejak Yesus Sang Abdi mengamalkan cinta bakti di masyarakat kami. Syukur kepada-Mu, Tuhan, atas baptis yang mulia, tanda rahmat dan iman, tanda rahmat dan iman. Meriah ukurku, Tuhan. Dibata Bapa si Mada Kuasa masu-masu kam kerina, terlebih kam bapa ras nande Barus mergana ras beru Tarigan, bage pe kerina kegiatenta i bas lakon ngose orang tuanta enda, ipasu-pasu Dibata si la ersibar kuasana, Bapa ras Anak ras Kesah Si Badia.